Kɛ gua̱a̱th ëë cio̱wä, lony, yak, kuac amäni thɔl cieŋ kɛ kɛɛl. Cieŋ kɛn cieŋdiɛn, kä kɛn kɛ mäth. Cieŋ kä cieŋdiɛn kɛ tɛth lɔaac, kä ci kɛn a gak kamnikiɛn. Cu kɛn ɛ car i̱ bikɛ cieŋ kɛɛl, cukɛ duel mi bo̱r la̱t. Lɛt kɛ kɛɛl kɛ lɔc kɛl. Mëë ci ni̱n ti ŋuan thuk, cu kɛn ɛ ŋa̱c i̱ kɛ gööl. Cukɛ jɛ ɣɔ̱n i̱ bikɛ mat duundɛ ɣöö ka̱n rɔ̱diɛn liŋ kamnikiɛn. Mëë ci kɛn ɛ guic cukɛ gaak. Ŋotɛ kɛn kɛ gaak. Cu kɛn ɣöö ban rɔ̱dan cuɛ raan. Ban rɔ̱dan cuɛ raan mi bi kamdan bi bɛ lat. Cu kɛn guak kiɛ wan cu kɛn ɛ cɔl kɛ ɣöö bɛ kɛ ben luäk. Mëë ci guak cɛ ben cu guak kä jiök inɛ, i̱ yɛn cia jɛ ɣɔ̱n i̱ bia mi bumbum la̱t duundɛ ɣöö thilɛ mi ci rɔ luɔt yɛ. Yɛn bia rɔ moc kɛ ŋuɔ̱t ti bia luɔ̱th kamnikun. Cukɛ jɛ guic i̱ ɛ luäŋ mi gɔaa kä kɛ. Ɛn kuac kɛ yak kɛ thɔl kɛ lony. Kɛ thiaŋ cukɛ nyuur kɛɛl. Kä lat kɛ ŋuɔ̱tkiɛn cukɛ wee ɛ ram ɔ lar ŋutdɛ. Kä banɛ kɛ luɔ̱th kɔn diaal. Bi ram ɔ ŋuɔ̱tdɛ kiɛ ciaŋ ɛn tekɛ jɛ kiɛ ta̱a̱dɛ min lo̱kɛ kɛn min nhɔkɛ bɛ kɛ lat naath. Ba cu ŋa̱c ɣöö ram ɛmɛ lo̱kɛ nɛmɛ kä nhɔkɛ nɛmɛ. Cu lony wee ɛn lo̱kɛ rual mi di̱i̱t. Cu yak wee mi cä wä ja̱l ca bi thiec i̱ ci wä nikä. Cu kuac wee ca bi guic ɛlɔ̱ŋ, ca waŋdä ca bi duel guic. Cu thɔl wee ɣän ca puɔ̱nydä bi thiap. Mëë cikɛ mat ɛnɔ cukɛ ruacdiɛn wä la̱r guak. Cu guak kä liŋ a gɔaa kɛn ŋuɔ̱tkiɛn. Cuɛ kɛ jiök kɛ ŋuɔ̱t ti gɔw mi wiaa kɛ tit bia cieŋ a gɔaa kɛ tɛth lɔaac. Duundɛ ɣöö kapɛ kɛ bum. Cu ŋuani diaal wä a gɔaa kɛ tukdɛ. Cäŋ kɛl mëë ci yak wä ja̱l dɔɔr kɛ kɔrɛ mëë cɛ luny jɔk. Cu kuac ɛ thiec i̱ ci wä nikä. Cu lɔcdɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ kuac. Cuɛ wee ɛŋu thiec ɛmɔ? Ci ŋutdä töl kä guicɛ kuac. Cu kuac ɛ jiök kä ɛŋu guici waŋdä mɔ? Ci ŋutdä töl bä. Cu kɛn da̱ŋ rɛw nyieny. Lony tëë bitdä gua̱a̱thdɛ. Cuɛ rual liɛŋ liɛŋ cuɛ ben a cɛ ŋɛɛny. Kä cuɛ kɛ jiök i̱ yɛn cia rual cia ŋutdä töl. Bä yɛ nyuɔ̱th mi cia bi mät päl, mi cia bi mät pa̱r wec. Walɛ ni wanɔ cuɛ kac kä kuac kɛnɛ yak cuɛ nyieeny kɛ kɛ. Thɔl tëë lɔ̱ŋä rɛy pa̱a̱m mi la tɔ̱cɛ thi̱n. Cuɛ wi̱cdɛ kam nhial guicɛ min tuɔɔk mëë cɛ ben thieekädiɛn. Cu ley da̱ŋ diɔ̱k pɛn puɔ̱nydɛ. Cuɛ kɛ jiök i̱ cia ŋuɔ̱tdä töl kɛ ɣöö cia puɔ̱nydä thiap. Cuɛ kɛn diaal kac cukɛ li̱w kɛn diaal. Kɛ cäŋ in dɔ̱ŋ cu guak ben kɛ ɣöö cɛ gakdiɛn liŋ. Cuɛ ben kä jiäk lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ thɔl jek cieŋ kä ruaadɛ cuɛ jɛ thiec i̱ cia rɔ̱dun näk? Ciɛ ruac yɛ la̱r yɛ ɛn ɣöö ci ley dee cieŋ gua̱a̱th kɛl kɛ tɛth lɔaac ɛn mi luɔ̱thkɛ rɔ̱ kamnikiɛn. Mi lun ɣöö ɛn raan tëëkɛ mi nhɔkɛ kä tëëkɛ mi lo̱kɛ. Mi luth naar kamnikiɛn derɛ gɔaa ɛ jɛn mi kun a la tekɛ ŋuɔ̱t ti yɛn naar ro̱o̱diɛn. Ɛn ɣöö bi naar ɛ yɛn kɛ ciaŋ mi gɔaa kɛ ŋuɔ̱t tin kɔn te ca yan piny. Kɛn ɣöö dee naar pälikä. Ɛn ca̱r nɛmɛ lurɛ ni ɣöö dee raan dee raan rɔ̱diɛn dee rɛ luɔ̱th. Kä dee raan bä dee rɛ jɛ ŋa̱c ɣöö naath tekɛ cieŋ ti gööl tëë ram mi juäŋ juäŋ kɛ ram mi tekɛ pɛl piny. Jɛn ta̱a̱ daan tekɛ ciaŋ. Duundɛ ɣöö mi ci naath diaal ci kɛn ru ŋa̱c ɣöö ŋak la tëënɛ kiɛ ram la tëënɛ. Wa cäŋ ci ŋak cɛ cu rual bä kiɛ cɛ ka̱ny nhial kiɛ cɛ te ta̱a̱dä mi tëëk jɛ. Deri cua ŋäc in jɛ ɣöö jɛn ciaŋ ci dee lɛ la gak bä. Nɔmɔ jɛn mɛn da̱a̱n ca lat. Cɛ lɔc na tɛɛth.